Oke, guys, selamat siang. Kita lanjutkan live kita karena pengantin sudah kembali dari gereja. Juga sudah ganti pakaian, jadi kita akan menjemput bersama dengan keluarga. Cek satu dua. Ih, cocok mau ke sini. Wah, tim Pangellu. Ini yang akan mengantar. Yo, namanya sudah di tetangga, kini dia bertampung. Oke, baik. Ya. Ini yang siapa? Ya. Teh, palang pintu. Wah. Dia mau guys. Ini nama campe bang ni. Apa? Di penonton ni bang, dah kojo. Kiring ni bang. Nah, ini pengantinnya sudah balik dari gereja, guys. Juga sudah ganti pakaian. Sele-sele, kami. Ayo, inde te, iya dulu, weh. Kau ni tomado kini inde te. Weh. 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 Jangan ku tarik-tarik. Ya, ribut. Oke, sudah siap ya, Kak? Caca, Caca, kau di sini, nak. Karena pendek kau, nak. Ayo, di sini, nak. Di sini. Maju, Putri. Maju, Putri. Ya, di sini, di depannya kan, Putri. Adik-adik yang paling kecil. Jangan lupa videonya di-share-share, pemirsa. La ungkangkan kada nene' la umpalempang bisaranna to dolo dipotau. Angku saile sule papangnanna. sangka'na basse situka'. Nakuanna to nene'ku, panganna to doloku, to tau panglalanku. Ke diindan ko diposolonna gandang, ke dilangka pa'taunanni ko diposolonna tandilo. Pokada na anta sola sa'bu na anta sirondong angku butung dio ren kutadoi ko panoto ammu panoto ma'kada ammu ma'tang sala-sala. Apa inang kukua sia nene' inang kuanna kada sia to nene' tepo apa'ku nene' leso karuangku dalu 10 anakku bidang 32. Senyum-senyum. Senyum-senyum, pagarayu. Oh, nene'ku sese tedong to ma'bila karambau. Lalangan kupetuang tappo pangan narara mulai te kurannuku mata kataunan pa'palompun doti langi'. Oh, metawa-tawa kia. Pangilala dosa sea tussan dori dinto tau, panotona sumoara. Pangilala padang di Sa'dan, issan padang di Balusu, panotona bangun lipu. Ua matua dao tangngana langi' to kaubanan do malisunna Batara Angga nene' mangana sangka' to dolo lentenan panikuan. Dia langkan pako mai layang kalumpini pako mako sayo-sayo pako ta'pa dao to ulukku dao randan riluangku palempeng pako malingku. Ilang kole-kole langi' ilang sukku baru koku kuruku mabeko-bekoku. Tossoan pangkamarangku robek pilek koli laku angku mengku marapindan kumapindan kumarissing angku ma'bassi dineleng kumatandasan di tuangku. Apa denni amani alukna rambanan kapa pesaossona sangka'na basse situka' kutengkai kalo kulenda sumalla. Kamu Puang dao tangngana langi' to kaubanan do malisunna Batara Angga nene' mangana sangka' to dolo lentenan panikuan. Latu pa'buangi sanda biringna latu pa'buangi sanda randanna. Kamu lampau di lolong tau palandai pendauranna anna tau latorro makundung tau launu nisi patande Puang. Lame katale parinde lame siman sia. Angku mengkarapa tangngana langi' angku merrembe te dao lisunna Batara. Tae' Puang ari matua siman te dao datunna suruga. Angku mengkarapa rokko maririnna litak angku merrembe te dio mangngapinna tana. Tabe' to patulak kanda nasiman to paran te karua. Angku mengkarapa tama te tangngana tondok angku merrembe tama te lisunna daenan. Tabe' parandena tondok siman tama daunna pamale. Tabe' bulawan kusorong pindan nasiman kusaharan nane tangkarauan kubaenan kande Allah. Rokko bambaria manatunna. Angga to sikambi bose nalembang to simingko ranna-ranna de pangaleo. Iya to mangka dipilei langsa to pura ditonno buah kayu matasak to bendan lamai allana kasalle barinni kalando kaodi makalima sitang silolo. Bendan unnonganni tallang kamban unnonganni pulo sabura to maparenta. Siman. Rokko bambaria manatunna angga to dibangun longa to dikondo busu-busu. Iya to tang mekataka, to tang mekaboyo, lu rekke lu sau, ussea tinti lontara makaraengna datu suruga. Iya digente' to patutungan, iya to patetangan massulo-sulo. Tabe'. Langngan dipekutanai endek dipa'paelei ke mendanni-dandanan sangka' ke kurannanni penandan saba'. Tabe' kasalle barinni', siman sitangngas lolokko. Tae' kinen kupasalian rinding kupaleko'na manang banua, silele komi kupekatabe'i, pantang-pantang komi kupessirang. Angkanta to sae allo makalima to ratu masia. Angga to tiumba lan mai te tangngana tondok, tollo lopi bulaan lan mai te pangalisunna daena. Tiumba lan mai te tondok pura naleko pindana bangun lipu. Nanai bendan panoloan sia nene' pore nanai tuangan pembalabaran. Lalu pangala lipunna buku tangkara. Karawan. Anjay. Tabe' dolo. Angga to tiumba ulunna salu to lollo lopi bulaan lo mai kona minanga lambe. Oh, tiumba dio mai kaellekan tua angga to tang sokarno dio mai kalambunan. Angga to tama buka to tama solo to merante. Ada nih. Ada yang balik ketemu terus yang di depan tongkrongan. Tae', tae'. Yang pergi dolo topi mapoto na tiru. Tapi kita nari ni, nak. Oke, baik. Puang e, Puang e, Puang e. Kamu Puang dao matangngana langi', kamu Puang dao lisunna Batara. Kamu Puang dao ma'lolok didinna, dao ma'arru balusunna, dao ma'gulung-gulunganna Batara Tua. Kamu Puang kipentionganni sukaran alukmi, kamu Puang kipellalundunni sangka' passalinanni. Kamu Puang kipomata kalambanan ma'lako-lako. Oh, kitundan to mamma' komi dao tangngana langi', la kiruyang to matindo komi dao ma'lisunna Batara. La situndan to mamma' komi sangkapuangammi, la siruyang to matindo komi sangdewatammi. La limbung komi tama te alukna rampalan kapa', la tasik komi tama te sangka'na basse situka'. Pokinalloi lalan komi paretan lumuninna, pobokong ri lambanan komi panompoko doke-dokean. Pokinalloi lalan komi senderan lotong ulu, pobokong ri lambanan komi to pantan palekon. Pokinalloi lalan komi bonne matua, pobokong ri lambanan komi bai ma'kuli pindan. Pokinalloi lalan komi balana tedong, pobokong ri lambanan komi suluranna kanae massonggo bisara. Pokinalloi lalan komi tua sanda, pobokong ri lambanan komi barang sanda rupanna. La mitua barra' rokko lisu palana inde to rumampan kapa', la mitongka kinande rokko tanutuk tarunona inde to sumurru tama sangka'na basse situka'. Den upa' napoupa' paraya. Pantaranakna tongkonan Lai' Pairu'. Passalaranna tongkonan Salu Batu, panganenne-nennena tongkonan Balusu. Passalaranna tongkonan Berada, panganenne-nennena tongkonan Kalo, pantaranakna tongkonan Papakayu. Mangka nasolonno bua matasak inde gayang dininde-ninde, inde tarapang dimaya-maya. Dina bidang na bei. Ayu patiung tungkasangan. Ia pantaranakna tongkonan Mollo tondok, passalaranna tongkonan To Kadie, panganenne-nennena tongkonan Depangka. Passalaranna tongkonan Rante, panganenne-nennena tongkonan Balusu. Ia tongkonan dikasiri datu matalubunna, dikatangka ampu lembang tondon turunanna. Nanai bendan sia nene' salaka bassinna sola nene' pore to allo angina. Digente' lalong pangngala lipunna bu'bu tangkarallo. Pakarika, ia duka pantaranakna tongkonan Mallerara, passalaranna tongkonan Banua Tangnga, panganenne-nennena tongkonan Papakayu, passalaranna tongkonan Rano, pantaranakna tongkonan Baru. Upu' kupalilingi bontong banua nene'mi, maimpung kutamben bala tedong esungan to dolomi. Apa den ia mani tang nalambi' randan dipudukku, tang nadete' tongka rara dililaku. Mintu' nene' muponene' angga, to dolo mupotau bunga'. Tang la napotiramban tua'na, tang la napolipang parayanna. Apa la ta'ando la tatulak langngan Puang ri Matua kumua den upa' mipoupa', paraya mipoparaya. Anna tontong nene' miponene', to dolo mipotau bunga'. La torro pariwa dio batang dikalemi, la isung pataranangan dio tondon to batangan. Lako pengantin sola tu matoanna ma'dinna ma'dokko. Makamban banua nene', misiretengngi maya nimpa tongkonan to dolomi, misirarabukui. La ta'ando langngan Puang ri Matua kumua den upa' mipoupa', paraya mipoparaya, ammi tontong la susi tonna nene'mi da'dan tonna turan to dolomi, tang sipairisan angin membuntunna, tang sipasimboan darinding mentanetena. Tontong komi la sipadiong lisunna pala', la sipalan se'ponna kalepa. Kurre! Kurre! Kurre sumanga'na! Inde allo mangka ditanda balo sampa todingi parayanna, inde kulla' pura ditoding rokko. Kurre sumanga'na inde tongkonan sampa todingi parayanna, inde esungan to dolo. Dini umpabendanni inde alukna rampanan kapa', dini umpatunannanni inde sangka'na basse situka'. Kurre sumanga'na tau buda sampa todingi parayanna, rupa pantan sola nasang. Kurre sumanga'na aluk masero pindan sampa todingi parayanna, sangka' ma'base bulaan. Kurre sumanga'na alukna rampanan kapa' sampa toding parayanna, sangka'na basse situka' rapu. Denno upa' tapoupa', paraya tapoparaya. Ke suleki' ullokkon lalanta, lumokkon pa'gulinganta, lako bangun banuanta to dio osongan pentiongananta. Tontong passakkena Puang, la torro pataranak dio batang dikaleta. Ra'dan ra'pak-ra'pak to tumampa rara'ta, la isung pataranak dio tondon to batangta. Anta masakke mairi' madarinding massola nasang. Denno upa' tapoupa', paraya tapoparaya. Anna tontong Puang la urrendengki' rekke ulunna salu, la umpalayanki' rekke sapanna minanga malambe. Anna pamamma'ki' diong kalimbuang boba, napatindoki' diong mata uai tang sore-sore, anna masakke ara'ta madarinding katuoanta. Kurre, kurre, kurre sumanga'. Oke, baik. Selamat siang. Manasu moraka? Manasu mo. Manasu moraka? Ya, perkenankan saya, Kristina Imba, memandu acara kita pada siang hari ini. Shalom. Shalom. Salam sejahtera bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang terhormat keluarga besar kedua mempelai, Yang kami hormati, to parengnge', to minaa, dan ambe'-ambe' tondok yang hadir pada saat ini. Yang kami hormati, hamba-hamba Tuhan, pendeta, pastor, ustadz yang hadir pada saat ini. Yang kami hormati, pejabat pemerintah, kepala lembang, lurah, dan segenap staf yang hadir pada saat ini. Dan yang kami hormati dan kami kasihi, Bapak Ibu undangan yang hadir pada saat ini. Puji dan syukur kita patut panjatkan ke hadirat Tuhan Yang Maha Esa. Atas perkenan-Nyalah, sehingga pada hari ini kita boleh menghadiri resepsi pernikahan Ananda Ayub Patiung Marewa, anak dari Bapak Paiman Marewa dan Ibu Marta Patiung, dengan Ananda Nelvin Agian, S.Pd., anak dari Bapak Yohanes Tinta dan Ibu Sarlota Ringan, pada hari ini di Tongkonan Passarapan, Sabtu, 28 Juni 2025. Adapun susunan acara yang akan kita lalui bersama pada acara resepsi pernikahan Ananda Ayub Patiung Marewa dengan Ananda Nelvin Agian, S.Pd. Pertama, pembukaan melalui ma'parapa' yang sudah kita dengarkan bersama. Kedua, tarian daerah Toraja, ada dua sanggar tari sebentar. Ketiga, penyampaian dari pemerintah. Keempat, ucapan terima kasih dari keluarga. Kelima, istirahat. Keenam, foto keluarga. Dan ketujuh, penutup. Kita melangkah ke acara yang kedua, yaitu tarian daerah Toraja. Yang pertama tampil Sanggar Tari Arrang Bintoen Penamuan. Disilahkan. Oke, baik. Ayo. Mic, mic. Apa kah? Pada plin. Pada plin. Itu, kapapuana tu anu mi bawa. Kapapuana. Kita mau lihat orang magellu dulu, guys. Sanggar tari. Sanggar tari apa marassangan ina to? Andreas Langkes, tadi abo bos, weh. Satu mereka itu, dikelola lalu boko. Kong sabar deh. Ya, oke. Takokoi tu sepu'ta, tasta, Antoni. To matongku, sia sulu', takoko-kokomi tu kantongta, sepu'ta, tamatoding lako anak-anakta. Saba' da'dua te. Mari, Bapak Ibu, silakan mendukung anak-anak kita. Batasi. Bisa paki' di jaringan kurang mendukung, Bos. Ai, mohon maaf ini. Karena di lokasi memang jaringannya kurang anu, kurang bagus. Kadang-kadang memang hilang. Baru atau untuk keluarga Mang Toding. Patama dongan. Dako, Pak. Melo sia marga jaringan penonton. Monitor dulu kah? Tadi yang balik, Bang. Sekarang kita, Bang, ini marorong di dona tu keluarga di jaringan. Ai, kada kita jaringan lah. Di puru-puru bang mereka, guys. Oh, mangkai. Iya, terima kasih untuk penampilan anak-anak kita. Mewakili Sanggar Tari Arrang Bintoen Penaruan mengucapkan terima kasih kepada Bapak, Ibu, saudara-saudara yang sudah memberikan apresiasi melalui ma'toding pada saat ini. Disilakan Sanggar Tari Sangrapuan Tondok. Sanggar Tari Sanggar Puang Tondok, disilakan. Oh, seng na topi na to. Ben lo, mamira. Seng na. To ma'kandang tu. Iamoke, tatolepi, tole-tolena ri marasa. Tomatuangku sia sulu', tatole tatoto tu kantongta, seputa. Tatole ma'toni. Ayo, Bapak, Ibu, saudara-saudara, mari kita memberikan apresiasi kepada anak-anak kita yang boleh memberi diri pada saat ini, menampilkan yang terbaik, Sanggar Tari Sangarapuan Tondok. Sisi di belakang orang gini tuh, Bang. Apa sing lan? Udah mar, udah. Pokoknya berani ya, nah, jaringannya karesa tuh, saya karesa lu jaringan. Taru buda tong pake inde lokasi jadi karesan. Luar biasa. Kita berikan tepuk tangan untuk anak-anak kita, kedua sanggar tari yang tampil pada siang hari ini, Sanggar Tari Arrang Bintoen Penamuan dan Sanggar Tari Sanggapuan Tondok. Mewakili pelatih dan pendamping kedua sanggar tari ini mengucapkan banyak terima kasih kepada Bapak, Ibu, saudara-saudara sekalian yang sudah memberikan apresiasi kepada anak-anak kita melalui ma'toding pada siang hari ini. Selanjutnya, kita melangkah ke acara yang ketiga, penyampaian dari pemerintah. Jika ada, disilahkan oleh Bapak Wasmal Palette, S.Pd. Dengan hormat dan kasih disilahkan. Yang hadir mendoakan mudah-mudahan menjadi keluarga yang berbahagia. Oke, guys. Karesan jaringan. Masing-masing ada tugas dan tanggung jawab. Segera dilaksanakan sesuai dengan tupoksi. Baik, karena Jawa Tengah sudah mendesak, singkat. Tabe' lako Tuan Pendeta, Ibu Pendeta, tu tomatuanna sia lako kakanna. Apa susimo to ni na melambi', nakonna adingku Semi, kamu mewakili keluarga. Pokokna tonganmo. Apa iate Ayu te anak kureku, na iate Nelvin te adingku. Bungana dikua makamban tu tang kalambiranki, manimpa tang maupuranki, to ma'rapu mala'bi'. Na iamoto dako' ke dako'. Lambi' kartasa sia Wai gelas. Mohon maaf, tae' na diangka'i, sangadinna pada moto tu inang-inangna, mintu'na katangpalambiran, kamopurangki. Kita melangkah ke acara selanjutnya, yaitu istirahat. Dan yang akan memimpin dalam doa, Bapak Pendeta Bambang Sugiarto Palamba, S.Th., disilahkan. Wah. Tumangi' Antoni. Ia tabe' lako batang kaleki kitontong matoto'. Mipassakke te mai taummi tu mangka ungkarangi, sia mintu' tu taummi tu umpalalui pa'kamase. Kipada-pada ungkanassai kumua ia te mai olomi. Mintu'kanni tu ma'joren, o Puang, passakkekan sia tulluikanni. Anna iatu kamarampasan lu dio mai kalemi, iamoto tu la tontong kitarima. Iamoto belanna mintu'na te kisorong umpotete sanganna Puangki Puang Yesu, iamo Puang oto'na pa. Terima kasih, Pak Pendeta. Kedua pengantin dan orang tua, silakan berdiri sebagai tanda mempersilahkan kepada Bapak, Ibu, saudara-saudara yang hadir untuk menikmati berkat Tuhan yang sudah disiapkan pada siang hari ini. Disilakan duduk kembali. Kedua mempelai dan kedua keluarga besar mengucapkan terima kasih kepada Bapak Ibu undangan dan segenap keluarga besar yang boleh hadir pada siang hari ini, turut mendukung di dalam doa. Senantiasa diberkati Tuhan dalam keluarganya ke depan. Selamat menikmati makan siang kita pada siang hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Udah time sama kumande sebentar. Mak, makan dulu dapur. Oh, miala dolo kompale. Susu ada mai itu tujuh dapur. Ya, mira. Pada lom kilo dulu. Sudah dipanggil sana, nak, kok. Semoga bahagia hingga kakek ini apa yang diimpikan diberikan oleh Tuhan. Satu lagu requestan From This Moment dari Shini Band spesial buat kedua mempelai. Kita spill orang makan dulu, baru kita juga istirahat makan, guys. Dolo mi, bosku. Yo, dolo mi. Satu bagi malu ke sau boko. Weh, nyate, nyate. Nyate. Ya, dolo mi, Jo. Oh, tahan kuman di radu ya, ma-HP bang mo. Baru pira? Wai. Wai, de, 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 de. Buda liu. Dah, mau mi kumande sabayang tu toni miurus le.